Un animalito para que ella... Pero tenía la nevecita tapadita y cerrada. Un hospitalito para que se vea bien en el esposo. Ponelo aquí, mija, para que se vea bien. Más retirado, mi amor. Ay, mira, si hubieras visto cómo estaba dormido. Por eso lo saqué. Que se lo lleve para allá. Que quede bien cerquita de la esa. Que lo mandaran a la niña que está en el cerebro. Porque me sacó el niño, la niña. Grosera. Ahí está vegano. Sácale otro. ¿Usted le gustaría que usted le sacara su dedo para que haya? No lo hace así. Me perdona, sí. Eso fue esa señora que me dijo. Yo Vale, miro. la casa, la pieza, todo para que me diga. Al mismo tiempo. Yo lo llevo. Yo te voy a llevar. No vi dónde me muero. De mis niños. Mire la cocina, mija, que está el comité de la cocina. La sala. Ay, mami, mira qué ternura. Ay, mami, míralo cómo se acurrucó. Hermoso, ¿cierto? No, es que de aquí está más grandecito. Está brava. Es bonito para que lo vea, para que se muestre. Eso. No, mire. Ya, pues. Está...